Hi, I'm Hayley, Chief Operations and People Officer at Box UK. Helo, Tom ydw i ac rwy'n Prif Swyddog Technoleg yn Box UK. Am dros 25 mlynedd, mae Box UK wedi bod yn cynhyrchu atebion digidol i'n clients. Delivering real business outcomes for our clients has enabled us to grow throughout a wide range of sectors and industries. Dros y 5 mlynedd diwethaf, fel busnes, ni wedi defnyddio'r Rhaglen Sgiliau Hyblyg i gynnig mwy o hyfforddiant. As a business, we've always been passionate about investing in developing talent. Yn bersonol, dwi wedi elwa o'r cyllwyd ychwanegol gan mynd ar cwrs datblygu arweinyddiaeth. Ac mae hyn wedi helpu fi gael dyrchafiad ac i symud ymlaen yn fy ngyrfa. Fel cwmni client services, mae cael lot o sgiliau yn y busnes mor bwysig. This investment allows us to upskill our team in emerging technologies and stay at the cutting edge of industry changes. Byddwn ni'n argymell i busnesau eraill defnyddio'r rhaglen. Mae wedi bod yn gret i ni a'r peth cyntaf i wneud i gysylltu â Busnes Cymru.